وأتوب إليك. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليك. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، وما لم يشاء لم يكن. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، علمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم افتح لنا فتوح العارفين، وارزقنا فهم النبيين، واجعلنا من عبادك الصالحين والمتقين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال مصنف رحمه الله تعالى: نفعنا الله بعلومه وبكتابه في الدارين، اللهم آمين يا رب العالمين. وبعد قال: surat berapa? Surat 22 sampai ini mana? Wa ba'du qala, peliharalah kepalamu terhadap Tuhanmu. Takutlah kepada seksaannya, kerana seksaannya itu amat pedih. Dia menyeksamu dengan apa yang sudah diamanahkannya kepadamu, dari kesihatanmu, kejahatanmu dan kesombonganmu. Takutlah kamu kepadanya, karena ia adalah Tuhan langit dan bumi. Peliharalah kenikmatan yang dikurniakannya dengan syukur. Terimalah perintah dan larangannya dengan mendengar dan mentaatinya. Terimalah kesulitan dan cobaan itu dengan sabar, serta hadapilah kemudahan itu dengan syukur. Demikianlah yang diamalkan oleh orang-orang sebelum kamu, dari kalangan para nabi dan rasul maupun orang-orang saleh. Mereka bersabar terhadap kesulitan dan kesusahan dan bersyukur atas nikmat. Berdirilah kamu menghadapi bencana kederhakaanmu yang diberikannya, dan makanlah kamu dengan janji ketaatan kepadanya, serta jagalah kaedah dan sempadannya. Apabila engkau memperolehi kemudahan, maka bersyukurlah. Apabila datang kesukaran, maka bertaubatlah kamu daripada dosa-dosamu. Bimbing dan tuntunlah jiwamu, kerana sesungguhnya Allah tidak akan menginaya hamba-hambanya. Ingatlah kamu akan kematian dan apa-apa yang akan berlaku selepasnya. Ingatlah kamu akan Allah dengan segala perhitungan dan pandangannya kepadamu. Perhatikanlah sampai bilakah tidur lena ini,
Sampai bilakah kebodohan dan pergelutan dalam kebatilan ini, dan selalu bergelimang dengan hawa nafsu, kesombongan dan kerosakan. Mengapa kamu tidak membiasakan diri dengan beribadah kepada Allah Al-Haq dan mentaati syariatnya? Ketahuilah bahawa ibadah itu akan meninggalkan pelanggaran sempadan yang sudah digariskannya untukmu. Mengapa kamu tidak membiasakan diri dengan Al-Quran dan Al-Sunnah? Wahai hamba, janganlah kamu pergauli manusia dengan kebutaan, kebodohan dan kelalaian. Pergaulilah mereka dengan pandangan hati, yakni basirah, pengetahuan dan kewaspadaan. Apabila kamu melihat sesuatu perbuatan yang terpuji dari kalangan mereka, maka ikutilah. Sebaliknya, apabila kamu melihat sesuatu yang tidak baik menurut penilaianmu, maka jauhilah mereka dan hindarilah mereka daripada pergaulanmu. Kemudian kata musannif, kamu berada dalam kelalaian. Alhamdulillah, kita sambung lagi pengajian kita, merujuk kepada kitab kita Fathur Rabbani. Fathur Rabbani, bimbingan tuntunan Maulana mursyid kita Syekh Abdul Qadir Jailani rahimahullahu ta'ala. Dan kita sedang berada di majlis kedua. Masih lagi kita di majlis kedua, ada sikit lagi. Dan perkara paling pokok atau paling dasar yang kita bincangkan dalam majlis kedua ini adalah bagaimana untuk kita hidup. Bagaimana untuk kita hidup dan beraktiviti sepanjang kehidupan kita. Bagaimana untuk hidup itu satu hal, dan kemudiannya bagaimana untuk kita beraktiviti, karena hidup itu adalah aktiviti, kan? Yang mungkin aktiviti itu tidur, mungkin aktiviti itu makan, mungkin aktiviti itu bekerja, mungkin aktiviti itu melepak kedai kopi dan sebagainya. Nah, hidup itu sendiri menggambarkan sejumlah aktiviti yang berlaku dan dilakukan. Nah, jadi pokok ataupun dasar kepada majlis kedua daripada kitab kita secara kesimpulan, Maulana mursyid kita mau mengajar bagaimana untuk kita hidup dan menghadapi kehidupan itu supaya keseluruhan hidup dan kehidupan kita menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu dasarnya. Dan sampai kita berbincang sudah macam-macam. Daripada perspektif dasar itu, nah, kita berbincang macam-macam sudah. Musannif menasihati kita, menuntun kita, menunjukkan kita bermacam-macam hal yang sangat wajar dan sangat patut kepada kita untuk untuk mengamalkannya, untuk menerimanya dan mengamalkannya. Dan mudah-mudahan dan itu adalah sebahagian daripada ilmu sebenarnya. Sebahagian daripada ilmu bagi mendukung zuhud, kita sedang belajar tentang zuhud, bagi mendukung zuhud dalam hidup dan kehidupan kita. Mudah-mudahan Allah permudahkan. Jadi kita sambung lagi pada malam ini, kata musannif rahimahullah ta'ala, lanjutannya. Jadi perlu dilihat secara lanjutan paragraf di atas. Kata musannif, peliharalah kepalamu terhadap Tuhanmu. Peliharalah
dengan makna jagalah, peliharalah, jagalah kepalamu terhadap Tuhanmu. Nah, mengapa kita perlu menjaga kepala kita terhadap Tuhan? Nah, jawaban mudahnya adalah jangan kita besar kepala. Nah, itu bahasa mudahnya. Ya. Jangan kita selaku hamba Allah Subhanahu wa taala besar kepala terhadap Tuhan. Boleh terimakah istilah itu? Nah, itu istilah Melayu ya. Itu adalah istilah orang Melayu. Ya kan? Besar kepala. Apa maksud besar kepala? Sombong lah, ya kan? Besar kepala ni sombong lah. Sombong, angkuh, tak sedar diri. Itulah maksud besar kepala. Jadi peliharalah, jagalah kepalamu terhadap Tuhanmu. Dan jangan kita besar kepala dengan Tuhan. Ya. Jadi kalau kita bincang tentang besar kepala, orang-orang yang tak mau tunduk patuh kepada Allah Subhanahu wa taala, yang tidak mau taat patuh kepada Allah Subhanahu wa taala, kita nak istilahkan apa lagi kalau tidak sombong, kalau tidak besar kepala, ya kan? Nabi SAW dalam hadis mengatakan orang-orang yang tidak mau berdoa, tidak mau menadah tangannya berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala adalah sombong, adalah orang-orang yang sombong. Nah, maksud itu jelas. Maksud itu jelas. Nah, kalau kita kaitkan dengan besar kepala, nah, orang-orang yang tidak mau berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala adalah orang-orang yang besar kepala dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu istilah. Jadi kita boleh faham. Jadi janganlah kita besar kepala dengan Allah Subhanahu wa taala. Jangan. Jadi sepatutnya kita macam mana? Sepatutnya kita tetap kerdil. Kan? Tetap kerdil, tetap lemah di sisi Allah Subhanahu wa taala. Ya kan? Nah, kenapa kita sepatutnya tetap kerdil, tetap lemah di sisi Allah Subhanahu wa taala? Kenapa? Kerana kita berdiri dengan la haula wala quwwata illa billahil aliyyul azim. Nah, kerana kita berdiri dengan itu, kita tidak mempunyai daya upaya apapun. Ya kan? Tidak mempunyai daya upaya apapun. Nah, jangankan mau makan, jangankan mau berjalan, jangankan mau bergerak ke sana ke sini. Nah, mau angkat kelopak mata bilang kan? Kelopak mata kan? Mau angkat kelopak mata pun kita tidak mampu, melainkan dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu adalah gambaran untuk menunjukkan ketidakupayaannya kita. Dengan dan lagi satu adalah kerdil. Nah, kita adalah makhluk Allah Subhanahu wa taala yang kerdil. Ya. Berbanding makhluk-makhluk lain yang bernyawa, khususnya yang bernyawa, ya, yang sifatnya diperintahkan taat begitu, ya. Nah, kita yang paling kerdil. Nah, Khalid telah meriwayatkan kepada kita satu hadis baginda Nabi SAW. Sahabat-sahabat bertanya kepada Nabi, wahai Rasulullah, nah, macam mana gambaran manusia di muka bumi Allah ini pada pandangan malaikat Jibril, pada pandangan para malaikat? Nah, Nabi bilang, manusia pada pandangan malaikat umpama semut hitam di malam yang gelap pekat. Semut hitam yang berjalan di malam yang gelap pekat. Faham tak? Manusia kita pada pandangan malaikat Jibril, ya, umpama semut hitam yang berjalan di malam yang gelap pekat. Nah, kau nampak tak kalau semut hitam itu berjalan di malam yang gelap pekat? Kau sendiri pun tidak nampak kan? Nah, kerana dia hitam kan?
Nah, sudahlah kecil, hitam lagi, berjalan di dalam malam yang gelap pekat, berarti tidak nampak. Nah, demikianlah kita makhluk yang namanya manusia. Pada pandangan para malaikat, seperti tidak nampak saja. Tahukah? Nah, betapa kerdilnya kita. Tahukah? Nah, jadi, kenapa kita mau besar kepala? Kenapa kita mau sombong dengan Allah Subhanahu wa ta'ala? Aku tidak sombong. Kenapa kau tidak sombong? Bilang tidak sombong. Kau solat pun tidak mau misalnya. Ya kan? Lara saja. Misalnya kan. Masya Allah. Nah, itu maksudnya. Jadi jelaskah? Peliharalah kepalamu terhadap Tuhanmu. Nah, jaga. Jangan kau besar kepala. Jaga. Jangan kau sombong. Ya kan? Takutlah kepada seksaannya. Justru, marilah kita takut kepada seksaannya. Seksaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kerana seksaannya itu amat pedih. Nah, ini Al-Qurannya. Ini ayat Al-Quran. Ini maksud Al-Quran ini. Takutlah kepada seksaannya kerana seksaannya itu amat pedih. Ada banyak tempat di dalam Al-Quran Allah menyebut begitu. Okey. Jadi, besar kepala atau sombong terhadap Tuhan, nah, nantinya membawa kita kepada seksaan yang amat pedih. Nah, itu. Dia menyeksamu di mana dia, ai Allah. Dia, ai Allah di situ. Menyiksamu dengan apa yang sudah diamanahkannya kepadamu. Ingat ya, Allah akan menyiksa kita dengan apa yang telah diamanahkan kepada kita. Nah, jadi ada dua hal di situ. Ya. Satu, amanah namanya syariat. Ya. Ada dua hal di situ, perhatikan ya, supaya kita tidak janggal, tidak keliru. Amanah. Nah, satu namanya syariat. Nah, ini satu. Kemudian syariat itu di bawahnya iman, Islam, ihsan. Nah, satu lagi amanah namanya pinjaman. Satu lagi namanya pinjaman. Nah, di bawah itu ialah segala keperluan untuk diri dan kehidupan. Nah, berarti ada dua amanah di situ. Nah, boleh fahamkah? Yang mau tulis melambat kah? Amanah itu ada dua ya. Satu, syariat. Di bawahnya adalah iman, Islam dan ihsan. Nah, itu amanah. Itu satu amanah. Amanah yang pertama. Dan amanah yang kedua adalah pinjaman. Itu istilah kita belajar sudah. Ya. Yang Allah Subhanahu wa ta'ala pinjamkan kepada kita sebagai keperluan bagi diri kita sendiri. Nah, itu pertamanya. Keperluan bagi diri kita sendiri. Nah, Allah pinjamkan kepada kita mata, telinga, kaki, tangan, ya, otak, ya, semua. Nah, itu keperluan bagi diri kita.
Nah, yang lain keperluan untuk kita hidup. Nah, Allah pinjamkan kita rezeki, Allah pinjamkan kita pasangan, ya kan? Allah pinjamkan kita apa lagi? Nah, apa-apa yang menjadi keperluan kepada kita, ya kan? Nah, termasuk pasangan yang dibilang tadi ya, itu pun pinjaman daripada Allah Subhanahu wa taala. Bukan milik mutlak kita, tidak ada yang milik mutlak. Nah, itu kita bincang sudah. Nah, itulah amanah. Jadi katanya, dia, ay Allah, menyeksamu dengan apa yang sudah diamanahkannya kepadamu. Nah, apa-apa yang dia amanahkan kepada kita, nah dua itu kan, dua hal itu, nah dia akan menyiksa kita dengan itu. Dia menyiksa kita dengan iman yang sepatutnya. Nah, akhirnya kita jadi syirik atas siksaan itu. Misalnya, kan? Dia menyiksa kita dengan Islam. Islam lebih kepada ibadah gitu kan. Nah, yang akhirnya kita mau ibadah berat saja, susah saja. Sampai-sampai tidak mempunyai ruang waktu untuk beribadat kepada Allah SWT. Sampai-sampai kita mengabaikan saja. Dan dia menyiksakan kita dengan ihsan. Nah, kita menjadi orang yang bakhil, kedekut, tidak mempunyai perasaan dan sebagainya. Ya. Nah, selanjutnya dia akan menyiksa kita dengan apa yang dipinjamkan kepada kita. Hidup kita menjadi sempit, menjadi susah, menjadi payah dan sebagainya. Nah, ada kalanya kita duit banyak sudah. Nah, kita jadi susah sebab tiada duit. Nah, kemudian duit banyak sudah. Duit banyak pun kita jadi susah, jadi payah, begitu, begini dan sebagainya. Nah, dia menyiksamu dengan apa yang sudah diamanahkannya kepadamu. Jadi berhati-hati, ya. Karena yang namanya amanah itu akan dipersoalkan oleh Allah Subhanahu wa taala di hari akhirat kelak. Dan sudah barang tentu kita akan disoal tentang iman, tentang Islam, tentang ihsan kita. Dan demikian juga kita akan disoal oleh Allah Subhanahu wa taala tentang pinjaman-pinjamannya. Nah, hadis tentang itu terlalu banyak. Ya, terlalu banyak. Okey. Kemudian katanya termasuk dia akan menyeksamu dari kesihatanmu. Nah, begitu juga dia akan menyiksa kita dari kesihatan kita. Yang sepatutnya sihat saja, nah datang sakit begitu, sakit begini, sakit begitu, sakit begini. Nah, kita belajar sudah tentang itu kan. Ujian itu ada dalam tiga keadaan, ya kan? Ujian datang dalam tiga keadaan. Pertama malapetaka, kedua bala bencana, ketiga musibah. Nah, tujuan ujian itu ada 4, ya kan? Nah, pertama apa? Menghukum. Nah, Allah menghukum kita. Kenapa? Kerana kita berdosa. Nah, begitu kan? Nah, ini yang kita sebutkan ini. Yang kita cakap sekarang ini itu terkait. Nah, begitu. Yang kedua, membersihkan kita daripada kotoran-kotoran syirik, nifak, fasik. Ya kan? Dan yang ketiga, memilih kita. Ya, bertujuan memilih kita untuk berada di kehampiran dengan Allah Subhanahu wa taala, kan? Dan yang keempat, mengangkat darjat kita, begitu kan? Nah, jadi terkait dengan yang pertama itu yang kita sebut di sini, Allah akan menyiksamu dengan apa yang sudah diamanahkannya kepadamu, nah termasuk kesihatanmu, kerana kesihatan itu dipinjamkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Itu kan? Nah, paham kan? Lagi apa? Kejahatanmu dan kesombonganmu. Nah, kejahatan kita pun nanti menyiksa kita, kesombongan kita pun nanti menyiksa kita. Masya Allah, la haula wa la quwwata illa billah. Kan? Nah, ramai yang mungkin tidak faham macam mana kejahatan kita menyiksa kita. Nah, kita pernah berjahat, nantinya orang berjahat kepada kita.
Kita pernah menyombong diri, nanti orang lain menyombong diri kepada kita. Nah begitu. Paham tak? Nah, sebab kejahatan atau kesombongan ini, bentuk penyiksaannya adalah rasa dan perasaan. Nah sebab itu, bila orang sombong dengan kita, kita benci-benci, meluat-meluat saja kan. Paham tak? Nah, kerana dia membabitkan rasa dan perasaan. Takutlah kamu kepadanya. Nah diulang lagi. Takutlah kamu kepadanya. Ay Allah subhanahu wa ta'ala. Takutlah kita kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Kerana ia adalah Tuhan. Kerana dia adalah Tuhan langit dan bumi. Dia adalah Tuhan ay penguasa. Dia adalah Tuhan ay penguasa langit dan bumi. Di mana dalil ya? Di mana dalil Allah itu penguasa langit dan bumi? Tahu tak? Dalil Allah subhanahu wa ta'ala Tuhan kita itu penguasa langit dan bumi di mana? Kan tahu? Ayat kursi. Nah kau baca ayat kursi. Boleh baca Quran kan? Kau tidak datang bulan kan? Nah baca apa? Kuat kau baca untuk apa kalau kami tidak dengar? Baca untuk kami dengar. Taranum jaharkah? Mana aku dengar, apa tidak aku dengar langsung? Kau dengar kah? Kamu orang dengar kah? Nah tiada apa? Nah, sepanjang ayat yang kau baca, di mana ayat yang menyifatkan Allah itu penguasa langit dan bumi, di mana? Hah? Hah? Apa? Nah, berarti tidak ada di sana. Tidak ada di sana yang menyebut tentang yang kita sebutkan tadi. Faham tak? Nah, siapa tahu di mana? Hah? Apa ayatnya? Kau? Nah, ayatnya spesifik saja. Maliki yaumiddin. Nah, itu. Nah, kau buka sekarang makna dalam Al-Quran pun ada. Maliki yaumiddin. Nah, kemudian para ulama memaknakan dengan penguasa segala hari. Ada yang memaknakan penguasa hari agama. Ada yang memaknakan raja hari agama. Ada yang memaknakan raja hari akhirat dan sebagainya. Sedangkan yaumiddin itu adalah hari dunia dan hari akhirat. Nah, Allah Subhanahu wa taala lah penguasanya. Kan? Okey. Takutlah kamu kepadanya kerana ia adalah Tuhan, ai penguasa langit dan bumi, dunia dan akhirat. Allah ya Allah. Jadi jangan kita besar kepala ya dengan Allah Subhanahu wa taala. Mau besar kepala, nak besar kepala dengan orang saja. Mungkin kita buruk adab di sana begitu saja kan. Tapi kalau dengan Allah Subhanahu wa taala, nah kita berdepan dengan satu
bahaya yang akan merosakkan seluruh kehidupan kita sampai ke hari akhirat. Kemudian kata musannif, peliharalah kenikmatan. Peliharalah kenikmatan yang dikurniakannya dengan syukur. Peliharalah, ai jagalah kenikmatan, ai segala nikmat. Nah, adapun segala nikmat itu termasuk di dalam pinjaman. Ya. Segala nikmat itu termasuk di dalam pinjaman. Nah, Allah pinjamkan kepada kita nikmat yang namanya rezeki. Ya. Nah, kita pun banyak saja rezeki kita, Masya Allah, itu ini. Nah, kadang-kadang sampai melimpah ruah rezeki kita. Ya kan? Nah, kita pun bila melimpah ruah tidak tahu tempat mana mau support, mana kita mau bagi. Nah, kita pun cross border, pergi Hatnyai lah, Songkla lah. Nah, itu contoh Abang Adib. Ya. Nah, ada yang tidak begitu, tapi dia membazir, tukar sport rim. Ya kan? Tukar itu, tukar ini, macam-macam. Kan? Yang bukan keperluan. Nah, kita bincang sudah itu, yang bukan keperluan. Nah, tukar mengikut keinginan. Nah, kalau kita berbincang, bersembang dengan orang-orang seperti itu, orang-orang seperti itu bilangnya, itu duit aku punya suka. Ya, kan? Nah, itu sebahagian daripada apa? Bahagian daripada tidak bersyukur dengan nikmat. Ya, kenapa? Kerana menjaga nikmat itu adalah dengan syukur. Nah, syukur nantinya ada dua perkara. Kita belajar sudah. Syukur rohaniah, maknanya apa? Sedar diri. Ya. Syukur secara rohaniah, maknanya sedar diri. Syukur secara jasmaniah, apa? Mungkin alhamdulillah itu lafaznya, gitu kan. Nah, pada hakikatnya syukur secara jasmaniah itu adalah mengembalikan pinjaman kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu makna yang lebih mendalam ya berbanding dengan makna-makna asas, makna-makna dasar. Jadi katanya peliharalah kenikmatan, ai nikmat yang dikurniakannya, ai nikmat, nah dhabitnya ai pinjaman. Kerana seluruh nikmat itu adalah pinjaman. Nah, mata sebagai nikmat kepada kita pinjaman, telinga sebagai nikmat kepada kita pinjaman, ya, otak kita, akal kita, nah semuanya pinjaman. Jadi pinjaman-pinjaman itu kemudiannya menjadi nikmat. Nah, bagaimana kau mau menjaganya? Nah, kita menjaganya dengan syukur. Hanya saja bentuk syukur, boleh sebutkan tadi sudah. Satu, sedar diri kita. Siapa kita? Hanya meminjam dari Allah. Hanya dipinjamkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu pertama. Nah, yang keduanya adalah mengembalikan. Itu istilah wali tadi kan. Mengembalikan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Mengembalikan apa yang kita nikmati kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, kalau rezeki kita kembalikan kepada Allah dalam bentuk infak kerana Allah menuntutnya begitu. Nah, kalau mata, telinga kau mengembalikan kepada Allah macam mana? Faham tak? Nah, macam mana kita mengembalikan mata telinga kita kepada Allah atas nama syukur? Sila. Nah, syukur itu maknanya, antara maknanya adalah mengembalikan pinjaman yang kita nikmati kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu antara maknanya. Nah, sekarang kau kaya, jadi kau bersedekah, kau berinfak misalnya kan. Nah, itu termasuk dalam mengembalikan nikmat yang kita nikmati kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, sekarang balik kepada pinjaman yang namanya mata telinga. Macam mana kau mau kembalikan dia kepada Allah? Macam mana?
Kau ambil garpu, kau cucuk matamu. Awak ibu mertuaku. Ya. Ha? Macam mana? Ha? Nak fikir apa? Nah, macam mana rantau? Macam mana kau mau mengembalikan pinjaman Allah Subhanahu wa taala yang kau nikmati, namanya mata dan telinga? Kau mau kembalikan dia kepada Allah atas nama syukur itu tadi, macam mana? Yang kemudian orang nanti bilang syukur dengan mata, syukur dengan telinga, syukur dengan anggota badan, gitu kan, kaki tangan dan sebagainya. Okey, bas kurang-kurangnya. Ya. Menjaga mata daripada melihat kepada sesuatu yang ditegah oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya kan? Menjaga telinga kita daripada mendengar sesuatu yang ditegah oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, begitu Mizi. Baru namanya syukur, faham tak? Kau suka saja lihat yang ditegah oleh Allah Subhanahu wa taala. Ha? Jadi macam mana mau kira kau bersyukur? Jadi jangan. Okey? Terimalah perintah dan larangannya. Terimalah. Ai dengan redha. Terimalah. Ai dengan redha. Perintah dan larangannya. Perintah ai suruhan. Perintah ai suruhan dan larangannya. Nah, kita perlu dhabit dia perintah dengan suruhan. Kenapa? Kerana kita nanti menggunakan istilah yang apa? Istilah yang sama saja, istilah yang menjadi dasar dalam asasul usul. Nah, terimalah ai dengan redha, perintah ai suruhan dan larangannya. Nah, apabila kita menyebut suruhan dan larangan, khitab istilahnya apa? Agama. Ya. Jadi suruhan dan larangan itu adalah sifat bagi agama. Apabila kita menyebut agama, nah sudah pasti di sana ada suruhan dan larangan. Ya. Jadi terimalah agama, begitu. Terimalah dengan redha agamanya, begitu. Nah, sudah barang tentu agama Allah Subhanahu wa taala itu Islam. Berarti kata yang lain, terimalah Islam dengan redha. Ya, bukan dengan kesombongan, bukan dengan tidak puas hati, bukan dengan besar kepala, gitu kan. Nah, pada dasarnya atau keadaan-keadaan kita menunjukkan bahawa ramai yang menerima Islam dengan besar kepala. Nah, kita pakai istilah itu, ya. Menerima agama Islam dengan besar kepala. Ya. Yang tua-tua mau mati sudah karaoke lagi dia. Buka ada karaoke itu? Lalu tadi buka karaoke itu dia. Amai kok nak? Amai kau ni Kalau kita ikut Panda Puteri Jaya amai kau ni Pidu. Ketuk Oh. Alhamdulillah. Alhamdulillah ketuk. Kalau tak tutup, Masya Allah. Okey. Dengan katanya, terimalah ai dengan redha suruhan dan larangannya ai agama dengan, perhatikan ya, ini pelajarannya, dengan mendengar. Nah, jangan kita tidak mendengar, ya. Jangan kita tidak mendengar agama. Jangan kita tidak mendengar suruhan dan larangan. Ya. Kerana apa? Kerana ilmu itu bermula dengan mendengar. Nah, ini yang Al-Quran sebutkan. Inna sam'a
wal basara wal fuada. Sesungguhnya mendengar dan melihat dan memahami. Wal fuada dengan makna memahami. Kullu ulaika kana anhu mas'ula. Semua itu akan disoal, yakni oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, Allah nanti menyoal kita tentang mendengar tidak mendengarnya kita agama. Allah Subhanahu wa taala nanti menyoal kita tentang melihat dan tidak melihatnya kita agama. Allah Subhanahu wa taala nanti menyoal kita tentang memahami atau tidak memahaminya agama. Nah, semua ini akan dipersoalkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, berapa ramai orang yang tidak memahami agama. Ya. Agama dilaksanakan menurut hawa nafsu, bukan menurut wahyu. Ya. Agama berlaku menurut pemikiran sendiri, bukan tuntunan Al-Quran dan Sunnah Nabi SAW. Nah, berapa ramai berbanding dengan orang-orang yang berada di posisi yang benar? Nah, jawabannya yang itu ramai. Yang tidak benar itu lebih ramai daripada orang-orang yang berada di posisi yang benar. Nah, itu menunjukkan kepada kita puncanya adalah kerana tidak mendengar agama. Ya. Dan mendengar agama itu bukan, kalau secara disiplinnya adalah majlis ilmu. Ya kan? Walaupun sisi-sisi lain boleh dengar di mana-mana, tetapi secara disiplin, secara berdisiplin adalah majlis ilmu. Ya. Jelaskah? Jadi perlu. Dan ada orang yang tidak pernah mendengar periwayatan hadis-hadis Nabi SAW. Padahal itu adalah sumber untuk berdirinya agama pada diri kita, kan? Tidak pernah mendengar Al-Quran, tidak pernah mendengar hadis-hadis, periwayatan hadis-hadis baginda Nabi SAW, sumbernya. Jadi macam mana agama itu berdiri dalam diri kita? Agama berdiri dalam diri mereka. Kan? Sudah barang tentu tidak mungkin. Kan? Kenapa? Karena agama berdiri bermula dengan engkau mendengar. Nah, itu. Kau mendengar ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala. Kau mendengar hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, atau engkau mendengar tafsiran para ulama dari ayat Allah Subhanahu wa taala atau daripada hadis baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, agama bermula di situ. Nah, jika tidak mendengar, macam mana agama itu bermula? Nah, berarti hidup dalam keadaan yang tidak mendirikan agama. Walaupun IC-nya Islam, agama Islam. Kalau ditanya orang kepada dia, apa agama? Islam. Nah, walaupun begitu, tetapi agama itu sifatnya hadarah. Al-Islamu wal hadarah. Atau setengah orang bilang hadari. Dengan hadarah artinya sesuatu yang kita pakaikan kepada diri kita. Hadarah pada sisi lain maknanya tamaddun. Tapi sisi lain juga maknanya adalah sesuatu yang kita pakaikan kepada diri kita. Bukan sangkut di pintu, bukan sangkut di hanger, bukan sangkut di sana sini, tapi kau pakai pada diri kau sendiri. Nah, itu agama. Nah, macam mana mau pakai agama pada diri sendiri kalau tidak dengan disiplinnya? Gitu kan? Tidak dengan disiplinnya. Apa? Mendengar, melihat dan memahami. Sebab itu dalam kawaidnya, dalam kaidah, kawaid metodologi ilmu, metodologi pengajian, nah perlu diatur berdisiplin untuk sampai kepada satu pemahaman. Jelaskan? Okey. Jadi katanya, terimalah ai dengan redha perintah suruhan, perintah ai suruhan dan larangannya ai agama dengan mendengar. Nah, jangan kita tidak mendengar agama dimanapun kita, keadaan apapun kita. Nah, perlu kita memberi ruang
dan masa untuk mendengar agama. Kenapa? Kerana hal ini akan dipersoalkan oleh Allah Subhanahu wa taala di hari akhirat kelak. Dan mentaatinya apabila kita telah mendengar, dan nanti rentetannya adalah melihat, selanjutnya adalah memahami. Nah, setelah itu mentaatinya, taatlah. Taatlah. Taat dengan makna menerima dan melaksanakan. Taat itu bahasa Arab, bukan bahasa Melayu. Kan? Ta'at bahasa Arab. Dan kemudian Melayu pinjam jadi taat. Kan? Orang Melayu pinjam. Tidak apa-apa, masalah. Itu bahasa saja. Nah, taat itu maknanya adalah menerima dan melaksanakannya. Nah, itu makna taat. Dengan mendengar, nah sudah tentu mendengar itu ai-nya adalah belajar. Dengan mendengar, ai belajar, ya. Dan mentaatinya. Jadi belajar, mendengar, memahami, dan mendengar, melihat dan memahami, dan kemudian mentaatinya. Mentaatinya itu artinya menerima dengan dan melaksanakan. Nah, jangan kita terima, kita tidak laksanakan. Macam kita belajar apa? Macam kita belajar kitab Futhul Ghaib. Nah, dengar tapi kita tidak melaksanakan. Nah, macam kita ijazahkan zikir pembuka rohani, dengar tapi tidak melaksanakan. Nah, kita sendiri yang rugi. Ya kan? Walid tidak rugi apa-apa. Kamu orang yang rugi, Pak. Nah, itu. Okey. Terimalah. Nah, lagi terimalah. Ini apa ya? Yang kita bilang terima. Nah, ini sesuatu yang akan berlaku di dalam kehidupan kita. Di dalam hidup dan kehidupan kita. Yang kita bilang terima semua ini. Okay. Terimalah kesulitan ai kepayahan. Nah, terimalah kesulitan ai kepayahan dan cubaan ai ujian. Nah, langsung kita terkait dengan terkait dengan isu ujian kepayahan yang kita sebutkan tadi sudah. Yang apa ya? Yang ujian, yang apa? Coba disebut tadi. 3 keadaan ujian, itu kan? Ada kalanya kepayahan. Nah, istilah kita di sini apa? Kesulitan ai kepayahan dan cubaan ai ujian. Nah, kepayahan dan ujian. Nah, ada 3 keadaan. Satu namanya malapetaka. Nah, itu besar. Malapetaka itu sifatnya besar. Nah, contoh malapetaka tsunami yang berlaku pada tahun 2004 kah? Lupa. 2004 kan? Nah, itu malapetaka. Kan? Atau baru-baru ini apa, meletusnya gunung berapi di Jawa sana, Semeru. Kan? Nah, itu malapetaka, sifatnya besar. Mungkin sifatnya di satu-satu negeri, satu-satu negara, dan mungkin seluruh dunia. COVID misalnya, kan? Malapetaka. Kan? Itu contoh boleh sebut. Jangan ada yang mengkritik, ya. Okey. Yang kedua, keadaannya adalah bala bencana. Nah, itu sedikit kecil daripada malapetaka. Bala bencana istilahnya. Kadang-kadang orang sebut bencana saja. Nah, dan yang ketiga, keadaan yang ketiganya adalah musibah. Nah, itu lebih kecil daripada bala bencana. Musibah. Qul lan yusibana, kata Allah, qul lan yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Nah, itu firman Allah Subhanahu wa taala.
Dan katakanlah, lan yusibana, tidak ada siapa pun boleh memberikan musibah illa kataballahu lana, melainkan apa yang telah dicatatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Huwa maulana, karena dialah maula, dialah penguasa. Wa 'alallahi falyatawakkalul mu'minun, orang-orang beriman hanya bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini maksud. Okey. Jadi itu tentang apa ya? Itu tentang keadaan kepayahan ujian. Nah, kan? Sudah barang tentu apabila datangnya malapetaka, apabila datangnya bala bencana, apabila datangnya musibah, nah, orang yang berdepan akan melalui kepayahan. Nah, itu sudah barang tentu. Jadi kepayahan yang berbagai-bagai sesuai dengan orang yang menghadapi, sesuai dengan orang yang menghadapinya. Nah, mereka akan berdepan dengan kepayahan-kepayahan. Nah, bagaimana kita mau berdepan dengan hal itu supaya nantinya hidup dan kehidupan kita terus berhubungan baik dengan Allah Subhanahu wa taala? Lalu kata musannif itu katanya dengan sabar. Jadi terimalah kesulitan kepayahan dan cobaan ujian itu dengan sabar. Jadi termasuk terima di situ adalah menghadapi, berhadapan dengan sabar. Mau sabar macam mana, kita tidak ada pengetahuan tentang musibah ke, malapetaka ke, bala bencana ke, kita tidak ada pengetahuan. Itu kan? Nah, lebih parah lagi tujuannya pun kita tidak tahu. Nah, kita berdepan dalam keadaan kita tidak tahu. Itu kan? Nah, setiap yang kita berdepan dengan keadaan kita tidak tahu, dua keadaan saja. Mungkin kita baik dan mungkin kita akan jadi lebih buruk daripada buruk yang ada. Betul kan? Nah, itu. Sebab itu kita perlu tahu. Nah, baru kita boleh berdepan. Jelas kan? Kita perlu tahu. Nah, tahu itu artinya mempunyai pengetahuan, mempunyai ilmu, mempunyai maklumat. Nah, begitu. Baru kita boleh berdepan. Nah, ketika kita berdepan dalam keadaan kita tidak tahu, ada dua kemungkinan saja. Jika benar, Masya Allah. Kan? Tapi kebanyakannya salah saja. Dengan paham tak? Jadi katanya terimalah kesulitan kepayahan dan cubaan ujian itu dengan sabar. Nah, kita belajar sudah tentang sabar. Sedikit sebanyak daripada kitab kita, walaupun sabar itu dalam satu ranking saja, kan? Dalam satu sifat. Tapi sekurang-kurangnya kita memahami dulu. Okey. Serta katanya, serta hadapilah kemudahan itu. Nah, lawan payah itu mudah. Itu kan? Lawan payah itu mudah. Nah, hadapilah kemudahan itu dengan syukur. Jadi musannif seolah-olah merangkaikan kepada kita seluruh sifat-sifat rohaniah yang baik. Ya kan? Seolah-olahnya begitu. Tadi bercakap tentang apa? Tentang di atas sana. Tentang syukur juga kan? Ya, syukur. Ya, kita bercakap tentang syukur keseluruhannya sekarang. Jadi seolah-olah merangkaikan. Dengan meletakkan induknya adalah, pokoknya adalah zuhud. Ya kan? Kemudian kata musannif, demikianlah yang diamalkan oleh orang-orang sebelum kamu. Demikianlah inilah. Isim isyarah juga itu, ada faktanya. Nah, faktanya yang kita sebutkan tadi. Faktanya menjaga nikmat dengan syukur, kan? Menerima agama dengan redha, mendengar, belajar, kan? Dan mentaatinya. Nah, itu faktanya. Menerima kepayahan, ujian dengan sabar, serta menghadapi kemudahan itu dengan syukur. Nah, itu faktanya. Jadi demikianlah. Nah, fakta itulah yang diamalkan oleh orang-orang sebelum kamu. Nah,
yang diamalkan oleh orang-orang yang berjaya sampai kepada sempurna hubungan dengan Allah. Nah, dhabit itu. Dhabit panjang sebegitu dipanggil dhabit pencerahan. Ya. Dhabit panjang ayat sebegitu dipanggil dhabit pencerahan. Biasanya dhabit pencerahan ditulis di tepi kitab, di hamash. Nah, ini belajar sikit macam mana kaedah teks-teks Arab, teks-teks kitab klasik, ya. Dia panggil hamash di tepi-tepi kitab. Adapun dhabit pendek yang setiap kalimat perkataan itu dipanggil dhabit pendek. Kan? Dhabit istilah. Ya, Firdaus tanya apa tadi? Yang mana? Dhabit tadi sekejap. Demikianlah yang diamalkan oleh orang-orang sebelum kamu. Nah, apa dhabitnya? Rantau kau dhabit apa? Jadi dhabit yang rantau oleh kerana suara dia itu agak perempuan sikit malam ini, jadi Walid sambungkan suara lelaki tulin sejati. Ya. Kau macam tidak puas hati saja, Jul. Bagi di belakang dia Pak Haji Jaafar. Macam tidak puas hati saja. Demikianlah yang diamalkan oleh orang-orang yang berjaya sempurna hubungan mereka dengan Allah Subhanahu wa taala. Itu. Dan demikianlah yang diamalkan oleh orang-orang sebelum kamu. Nah, orang-orang itulah lepas dhabitnya orang-orang yang sempurna hubungan mereka dengan Allah Subhanahu wa taala. Dari kalangan para nabi. Nah, itu kita belajar sudah, para nabi adalah orang yang paling sempurna hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Dari kalangan para nabi dan rasul maupun orang-orang saleh. Nah, rupanya mereka berjaya sampai kepada tujuan untuk sempurna hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala kerana mereka melaluinya. Kalau hidup mereka lalui dengan zuhud. Nah, begitu maksud secara umum, secara pokok. Kan? Nah, dalam apa yang menjaga nikmat Allah Subhanahu wa taala, nah mereka lazimi dengan syukur. Ya, konsep syukur Walid sebut tadi ya, secara tidak langsung ya. Sedar diri dan mengembalikan kepada Allah Subhanahu wa taala, mengembalikan pinjaman kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu konsepnya. Nah, begitu. Kan? Seterusnya yang lain. Nah, mereka rupanya mengamalkan hal ini. Apalagi, nah mereka menerima agama dengan redha, ya, dengan redha tanpa ada tanpa ada ketidakpuasan hati, gitu kan? Nah, mereka mendengar berarti mereka belajar, ya, mereka belajar tentang agama. Nah, kalau kita fokuskan tentang agama itu berarti mereka belajar tentang iman, Islam, ihsan. Mereka melihatnya dan memahaminya. Selanjutnya mereka mentaatinya. Nah, complete set itu. Ya, mendengar, melihat, memahami dan mentaati. Dengan complete setnya. Nah, kerana itu. Lagi apa? Kemudian mereka menerima kepayahan dan ujian itu dengan sabar. Dan mereka menghadapi kemudahan itu dengan syukur. Nah, itu di antara di antara praktikal, antara amalan dalam diri mereka yang menyebabkan mereka berjaya sampai sempurna hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala, yang menjadi target, ya, yang menjadi tujuan. Nah, istilah kita lebih mudah, orang-orang mukmin, orang-orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya, dari segi prosesnya. Okey. Mereka bersabar terhadap kesulitan. Nah, ulang lagi, musannif mengulangi lagi.
Berarti ini adalah nasihat yang sangat besar, sangat penting untuk kita. Mereka bersabar terhadap kesulitan dan kesusahan. Nah, mereka bersabar terhadap, yakni ketika menghadapi kesulitan dan kesusahan, dan bersyukur atas nikmat. Nah, ini ayat ulang saja. Pada dasarnya kita bercakap sudah paragraf di atas sana, kan? Tapi dalam menyatakan sifat, ya, dalam menyatakan sifat orang-orang saleh yang berjaya sempurna hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala, nah musannif sekali lagi mengulanginya. Mereka bersabar terhadap kesulitan dan kesusahan dan bersyukur atas nikmat. Masya Allah. Nah, kita sulit sikit saja sudah apa kita, ya? Telefon tidak dapat saja kelang kabut sudah. Nangislah, merataplah, meracaulah, histerialah. Nah, tidak dapat telefon saja. Nah, bukan kamu orang, ini cerita di Thailand sana. Okey. Berdirilah kamu menghadapi bencana kederhakaanmu, Allah, yang diberikannya. Apa? Nah, terkait dengan kesulitan, kesusahan tadi, ya, terkait dengan kesulitan, kesusahan dalam hidup ini adalah kederhakaanmu kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi apa maksud mudahnya? Maksud mudahnya, derhaka kita membawa kepada kesulitan dan kepayahan hidup. Nah, itu ayat mudah. Boleh permudahkan teks ini. Ya. Jadi katanya, berdirilah kamu menghadapi bencana kederhakaanmu yang diberikannya. Nya di situ adalah Allah SWT. Nya ay Allah. Nah, Allah memberikan kita bencana, memberikan kita kesulitan. Nah, itu memberikan kita kesulitan, kesusahan yang kita kaitkan dengan ujian itu tadi. Nah, kenapa? Kerana kederhakaanmu, kerana kederhakaan kita. Jadi kalau mau dhabit pencerahan. Jadi kerana kederhakaan kita, nanti Allah Subhanahu wa taala memberikan kita kesulitan dan kesusahan. Nah, sebab itu bercakap musannif dalam terjemahan ini mengatakan mereka bersabar terhadap kesulitan dan kesusahan dan bersyukur atas nikmat. Berdirilah kamu menghadapi bencana kederhakaanmu yang diberikannya. Nah, Allah akan memberikan kita bencana daripada ataupun bersebabkan kederhakaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, hal ini kita baca hadisnya. Ada hadisnya, kan? Di mana kita baca? Di dalam Atharul Ma'asi, kitab yang khatam sudah. Nah, rantau datang jumpa dengan Walid, minta mau suruh Walid baca balik kitab itu untuk dia seorang-seorang. Dia ingat aku kerja baca kitab seorang-seorang untuk dia saja, kak. Nah, sebab itu aku bilang dari awal, fokus, dengar, paling tidak dengar semuanya, kan? Baru boleh. Nah, dalam kitab Atharul Ma'asi, nah, lengkap di sana dalil-dalil hadis, dalil-dalil Al-Quran yang menunjukkan bahawa bala bencana adalah disebabkan kederhakaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya. Nah, itu. Dan kalau kita mau baca dalil sekarang pun boleh juga, kan? Nah, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Zaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas liyudhiqahum ba'd alladhi 'amilu." Berlakulah kerosakan di daratan, di laut dan di lautan. Berarti kerosakan itu menyeluruh. Ya, kalau sudah sampai darat dan laut berarti kerosakan itu menyeluruh. Menyeluruh sudah. Kan? Di darat, di laut, nah, menyeluruh sudah kerosakan itu. Semuanya kerana fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas. Nah, semuanya kerana kejahatan tangan-tangan manusia.
Kan? Nah berarti kerana kita terjadinya bala bencana, terjadinya malapetaka, terjadinya musibah, nah itu. Kan? Itu contoh, dan banyak lagi ayat-ayat yang lain yang Allah Subhanahu wa taala menyebutkannya. Jadi jelasnya kederhakaan kita lah menjadi punca kepada kesulitan dan kepayahan. Faham tak? Maka kata musannif, berdirilah kamu menghadapi bencana kederhakaanmu yang diberikannya. Nah, nanti kalau kita derhaka, nah Allah memberikan kita bala bencana. Gitu. Dan makanlah kamu dengan janji ketaatan kepadanya, dan makanlah. Ini bahasa majasi ya. Dan makanlah ay ambillah. Dan makanlah ay ambillah kamu dengan janji ketaatan kepadanya. Jadi ambillah janji ketaatan. Ini maksud mudahnya adalah apa ya? Maksud mudahnya adalah berjanji untuk taat. Nah itu. Ya, pada hakikatnya memang kita berjanji untuk taat kan? Pada hakikatnya memang kita berjanji untuk taat. Nah, Walid ajar sudah. Di mana kita berjanji untuk taat? Walid mau tanya Fas. Kurotan kau ini malam kalau kau tidak boleh. Hah? Hah? Masya Allah, pandai kau Fasnya. Ada yang mau buat menantu kah? Anak kami ini? Tidak mau? Oh, dia tidak mau. Okey. Anak darah tidak boleh dipaksa. Kalau dia senyum-senyum begitu tadi kan? Okey. Nah, satu. Yang kedua. Di situ saja kah? Walid tanya tentang kita berjanji dengan Allah. Nah, bilang Fas di syahadatain, bilangnya syahadah saja boh. Kan? Bilang berjanji dengan Allah. Nah, kalau tain itu dua. Kau berjanji dengan Allah, kau berjanji dengan yang lain gitu kan. Nah, syahadah saja. Okey, lagi satu. Ada dua kan? Boleh belajar sudah kamu orang dua kan? Kamu orang pun terpinga-pinga saja, tidak ingat. Mimi. Di mana lagi satu Mimi? Mimi. Kau tahu jangan kasih tahu dia Fas. Kau diam saja. Nah, jadi kita berjanji saja dengan Allah Subhanahu wa taala. Janji tinggal janji. Itu kan? Di mana Mimi? Dan makanlah, ambillah kamu dengan janji ketaatan kepadanya. Nah, tahu Mimi? Di mana? Nah, itu sebut Fas bilang sudah tadi. Nah, di syahadah kita berjanji dengan Allah Subhanahu wa taala. Okey, betul. Nah, sekarang ada lagi satu tempatnya. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Nah, itu kita janji juga kan? Kan? Nah, kita yang janji itu. Semua yang ku buat, hidupku sampai matiku, semuanya kerana Allah Subhanahu wa taala, Rabbil alamin. Nah, itu kita yang janji. Qul kata Allah Subhanahu wa taala, liman li Muhammadin sallallahu alaihi wasallam li ummatihim, kepada umat. Ya kan? Nah. Jadi kita yang melafazkannya itu. Jelas. Okey. Jadi mana perkataan tadi?
Dan makanlah. Nah, boleh saja kalau kita mau pakai perkataan makanlah berarti makan, ya. Tapi lebih umum adalah ambillah. Ya, ambillah apa-apa yang kita perlukan, apa-apa yang menjadi keperluan kita. Nah, begitu kan? Ambillah dan makanlah, ambillah. Kamu yakni apa-apa yang menjadi keperluan dengan janji ketaatan kepadanya, dengan janji kita taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya. Jadi kita mau ambil apa? Kita mau ambil rezeki, nah ambil saja. Janji kita taat dan patuh kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, jangan berbohong dengan Allah, itu maksudnya. Ya kan? Nah, mau ambil apa? Mau ambil mau ambil istri misalnya kan? Nah, beristri, menikah begitu. Nah, silakan. Janji kita taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, begitulah hal-hal yang lain. Dikiaskan saja. Kan? Maksudnya seluruh aktiviti kehidupan kita dan apa saja yang kita ambil daripada pinjaman Allah Subhanahu wa taala berdiri dengan janji taat kepada Dia, taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, begitu maksudnya. Nah, jangan kau ambil buta. Ni kita ambil buta. Hari ini orang ambil buta, tahu tak ambil buta? Ambil buta saja. Makan nikmat Allah. Dan menikmati segala nikmat Allah SWT yang dipinjamkan, tapi tidak mentaati Allah Subhanahu wa taala. Itu bilang kederhakaan itu. Serta jagalah kaedah, serta kita ambil kita ambil apa segala keperluan dengan janji taat kepadanya, kepada Allah SWT, serta jagalah kaedah. Jagalah kaedah. Kaedah cara, metodologi. Nah, ada cara di sana semua hal kan? Nah, contohnya kita boleh makan ayam kampung, betul kan? Boleh makan bagi kita, boleh kan? Nah, kalau curi? Nah, betul kan? Nah, bukan salah makan, yang salahnya cara. Betul? Begitu, jaga. Itu maksudnya kaedah tadi, maksudnya cara ataupun metodologinya tadi. Jadi serta jagalah kaedah, jagalah metodologi daripada apa yang kita mau ambil. Nah, kita boleh makan buah pelam, buah mangga boleh, tak ada masalah. Tapi jangan curi Ayah Mat punya. Kalau mau minta dari Ayah Mat. Nah, begitu. Nah, Ayah Mat pun dengar speaker kita ni. Esok dia bilang, ambillah kau mau makan berapa lori. Nah, begitu contoh ya. Contoh. Jadi dalam segala hal, Walid sebut segala hal. Nah, hakikatnya adalah aktiviti kehidupan kita. Nah, begitu kan? Semuanya mesti dirujukkan kepada kaedah, dirujukkan kepada metodologi taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, kerana setiap hal ada haram, ada halal, ada wajib, ada sunat. Nah, ada hukum taklifi dan ada hukum wadainya. Betul kan? Contoh boleh sebut halal haram tadi. Nah, buah itu halal. Namanya buah mangga halal. Tapi caranya haram. Nah, itu hukum wadai. Hukum wadai campur dengan hukum taklifi. Begitu kan? Nah, demikianlah. Kiaskanlah ayam pun. Kamu orang mau makan ayam, ambil ayam kita banyak. Tapi jangan curi. Ada tuannya ayam itu. Betul kan? Nah. Dan sempadan bilang dalam istilah Arab bilang had. Tilka hududullah. Itulah had Allah. Wa man yata'adda hududallah. Sesiapa yang bercanggah, ita'adda yata'addu dengan makna memecahkan. Sesiapa yang memecahkan had Allah Subhanahu wa taala, wa man yata'adda hududallah fa ulaika, boleh ke apa Syari? Haikal. Fa ulaika humuz zalimun. Nah, nasib baik dia betul. Tak betul hari ni kita marah dia. Tak kira dia main mengaji kena marah. Betul orang tak mau main mengaji.
Sebab dia Al-Hafiz. Okey. Jadi itulah had Allah. Dan jangan kita pecahkan had Allah. Sesiapa yang pecahkan had Allah SWT, mereka adalah orang-orang yang zalim. Ai zalimul li nafsi. Mereka zalim kepada diri mereka sendiri. Jadi jaga, ya, jaga. Ada batas sempadannya. Mana boleh ambil hak orang sesuka hati, melainkan dengan izinnya, begitu kan? Apabila engkau memperolehi kemudahan, nah, lawan kepayahan adalah kemudahan, kita sebut sudah paragraf di atas. Nah, diulangi lagi sekali. Apabila engkau memperolehi kemudahan, maka bersyukurlah. Apabila kita memperolehi kemudahan, berarti mendapat kemudahan. Lawan kepayahan adalah kemudahan. Maka bersyukurlah dengan maknanya yang kita sebutkan tadi juga. Yaitu, pertama, sedar diri. Kan? Itu makna yang paling dasar secara ruhaniah. Nah, syukur itu sendiri maknanya sedar diri. Nah, itu yang pertama. Dan yang kedua, kembalikan kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, kalau rezeki, nah kau infak, kau sedekah dan sebagainya. Itu. Nah, kalau bukan rezeki, dia merupakan nikmat yang kita pakai, kita guna pakai seperti mata, telinga. Nah, kau jaga. Jangan sampai dia berdosa kepada Allah. Kau jaga. Jangan sampai dia melakukan perkara-perkara yang ditegah oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, itulah syukur. Jelas kan? Apabila datang kesukaran. Nah, apabila datang kesukaran. Kesukaran sama saja kan, kesulitan-kesulitan, kepayahan-kepayahan dalam hidup kita. Nah, mungkin dalam hidup dan kehidupan kita. Berarti dalam hidup, life, dalam kehidupan berarti activity. Ya kan? Nah, nanti datang kepayahan-kepayahan, kesulitan-kesulitan dalam hidup dan aktiviti kita. Nah, apa yang kita perlu buat katanya? Maka bertaubatlah kamu daripada dosa-dosamu. Nah, rupa-rupanya bila ada kesulitan, kesukaran dalam apa ya? Dalam life kita, dalam aktiviti kita, musannif kita, mursyid kita, Maulana Abdul Qadir Jailani rahimahullah taala mengajar kita supaya bertaubat. Nah, itu unik sudah. Kenapa dia tidak ajar kita we must apa? Macam mana? Ada slogan-slogan yang Malaysia boleh, kita boleh. Kan? Kita pasti boleh. Kenapa tidak itu? Kenapa kita diajar, tiba-tiba diajar bertaubat? Gitu. Kan? Sepatutnya kita boleh, Malaysia boleh. Gitu, kan? Aku boleh. Nah, kenapa dalam konteks kita, mursyid kita Maulana Abdul Qadir Jailani rahimahullah taala tidak mengajar begitu. Sebaliknya dia ajar kita bertaubatlah. Ya kan? Nah, taubat itu sendiri adalah apa ya? Sebahagian daripada sifat rohaniah yang baik, gitu kan? Nah, terangkai sudah semuanya itu. Bertaubatlah dengan makna apa? Taubat dengan makna pertama adalah sedar diri, gitu kan? Makna taubat, makna pertama bagi taubat secara rohani adalah sedar diri. Dan makna keduanya adalah apa? Kau mau bilang istighfar kan? Nah, aku tahu bahawa otakmu tekat itu saja, pikiran gemurang, kan? Makna kedua adalah kita kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Begitu. Kan? Merujukkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Berkembang sikit ya, ini kitab Fathur Rabbani, okey? Jadi, apabila datang kesukaran, kepayahan, kesulitan dalam hidup dan aktiviti hidup kita, maka bertaubatlah kamu. Jadi saranannya, nasihatnya, tunjuk ajarnya, kita bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu mungkin daripada teks yang kita baca di atasnya, dalam paragraf ini juga. Di tengah-tengah, berdirilah kamu menghadapi bencana. Barangkali dari sana
Kenapa? Kerana kepayahan, kesulitan itu terjadi kerana kederhakaan kita. Nah, boleh jadi itu. Ya kan? Maka anjurannya adalah bertaubatlah kamu. Bertaubat kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, dalam kitab kita nanti kita berjumpa dalam Fathul Ghaib di penghujung-penghujungnya. Bersimpuhlah kamu di hadapan Allah sambil membacakan La ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul ham yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli syai'in qadir, sebanyak-banyaknya, kata mursyid kita Syekh Abdul Qadir Jilani rahimahullah ta'ala. Nah, menyadari kita berdosa dan sebagainya. Jadi konsep yang sama saja. Allah subhanallah, rupanya ini cara. Dengan kita terlupa cara menghadapi kesukaran, kesulitan saja kita mula jadi apa? Naik angin lah, kan? Jadi apa? Jadi ayam berak kapur lah. Jadi macam-macam kan? Macam-macam. Nah kau Mizi, kau naik angin jadi apa? Jadi macam-macam. Betul kah? Nah sepatutnya kita buat apa Mizi? Sepatutnya kita bertaubat kan? Ya Allah, ampunkanlah dosaku. Nah jika dosaku ini menyebabkan terjadinya ini, kesulitan ini, kepayahan ini, maka kupohon ampun ya Allah. Nah sepatutnya begitu kan? Ini marah orang itu, marah orang ini, tidak puas hati orang itu, tidak puas hati orang ini. Kan? Salahkan itu, salahkan ini. Nah menyebabkan kita semakin berdosa. Nah begitu. Kan? Kalau puncanya karena kederhakaan kita, berdosa kita, nah menyebabkan kita semakin berdosa, semakin berdosa, semakin berdosa, semakin berdosa. Allah, ya Allah. Jadi katanya apabila datang kesukaran, kepayahan, kesulitan, segala, maka bertaubatlah. Bertaubatlah. Ya. Nah kita tetap berdiri dengan dasar kita. Bertaubat pertama, sedar diri. Nah jangan sampai tidak sedar diri. Kita siapa? Gitu kan? Sedar diri. Dan yang kedua, nah kita kembali kepada Allah SWT. Istilahnya adalah muraja'. Selalu Walid ajar kamu orang ya. Muraja' kepada Allah SWT. Mengembalikan diri kita kepada Allah. Nah sehingga para ulama mengatakan perkataan muraja' yang paling afdal adalah la haula wala quwwata illa billahil aliyyul azim. Nah itu pandangan para ulama ya, berdasarkan kepada hadis-hadis baginda Nabi SAW. Okey. Jadi katanya apabila datang kesukaran, maka bertaubatlah kamu daripada dosa-dosamu. Nah kerana kebarangkalian dosa-dosa kita yang menyebabkan berlakunya kesukaran, kesulitan. Gitu. Bimbing katanya. Bimbing dan tuntunlah jiwamu. Nah, ketika kita menghadapi kesukaran, kesulitan, kepayahan, taubat pertama-tamanya. Yang kedua, bimbing. Nah, bukan biarkan, gitu kan? Bimbing. Dan tuntunlah jiwamu. Nah, bimbing dan tuntunlah. Kalau bahasa itu dimodernkan adalah didiklah jiwa. Itu kan? Bimbing dan tuntunlah. Jadi kalau bahasa itu dibarukan sekarang, bilang didiklah. Kan? Ajarlah jiwamu. Nah, jiwa. Datang perkataan jiwa. Nah, sekarang mau tanya sikit, jiwa itu apa ya? Mau tanya siapa? Mau tanya Atul. Jiwa itu apa? Kalau kau jawab soalan saja, Walid sampai macam pekak saja Walid. Suara kau tiada apa? Nah, kau sambung ayatnya sila apa dia bilang, apa dia cakap tu Atul tu.
Dia suara kuat di sana saja. Nah, tidak apa-apa, Walid pun tidak marah. Sekarang tidak marah sudah. Apa dia bilang? Jiwa itu yang mengandungi 7 elemen. Kau ni, aku tidak ajar begitu, bah. 7 elemen itu adalah rohaniyah, betul kan? Nah, sekarang datang perkataan jiwa. Jadi jiwa itu apa? Sikit saja jawabannya. Apa? Nah, semestinya ada jawaban kan? Hah? Atul merapu dia. Kerjanya merapu saja. Nah, siapa? Rantau. Kau mau jadi guru nanti. Jiwa itu apa? Maksud sama dengan si Atul saja. Kau jangan cuba sama-sama dengan Atul, Nanti ada orang marah, kau tahu tak? Okay. Nah, rohaniah itu jiwa. Nah, Walid berhak untuk tanya ya, supaya kamu orang memahami spesifikasi diri kita sendiri. Jiwa itu adalah diri kita sendiri kan? Nah, jangan sampai kita tidak paham diri kita. Elemen rohaniah sama saja dengan Atul tadi. Nah, elemen rohaniah 7 kan? Nah, Walid sebut, bantu kau. Elemen rohaniah pertama roh, kedua akal, ketiga hati, keempat sir alami, kelima sir nafsi, keenam nafsu, ketujuh sukma. Sukma ataupun qarin, itu kan? Okey. Walid sebut sudah. Nah, sekarang jiwa di mana? Faham tak persoalannya? Ya, persoalan Walid sangat terang dan jelas. Jiwa itu apa? Nah, kau sebut sudah 6. Walid tolong kau sebut 7 elemen kerohanian itu. Walid sebut sudah. Siap kan? Nah, sekarang jiwa itu di mana? Jiwa berada di mana? Kedudukannya di mana? Sembilan setengah sudah. Semua orang lapar nasi sudah nih. Ya, soalan itu pastikan kamu orang ada jawapannya. Sebab Walid ajar sudah semua orang. Jangan bilang Walid tidak ajar ya. Okey. Teruskan, habiskan yang ini. Apabila datang kesukaran, maka bertaubatlah kamu daripada dosa-dosamu. Bimbing dan tuntunlah jiwamu. Nah, di sana soalan itu terhenti. Ya. Pasti ada maknanya tersendiri. Jiwa. Kadang orang sebut jiwa raga. Ya kan? Jadi pasti ada makna yang tersendiri. Nah, setiap orang perlu tahu maknanya. Gitu. Kamu bilang apa, Miji? Aku tumbuk dari dia sekali, Pak. Betul-betul dari sini bagi dia. Merepet saja. Kalau aku sebut saja nah, saya tadi mau bilang itu. Itulah perangai kamu orang. Okey. Masing-masing cari jawapannya. Nah, lanjut. Kerana sesungguhnya Allah tidak akan menganiaya. Kerana Allah SWT tidak akan menganiaya hamba-hambanya. Jadi, ini ayat Al-Quran ya. Wa ma rabbuka bizulmil lil abid. Itu ayatnya. Jadi, ini sesungguhnya Allah tidak akan menginaya hamba-hambanya. Nah, itu adalah Al-Quran. Nah, Mu'jam Quran tengok ayat berapa? Ayat tak payah Mu'jam lah, kita ada Al-Hafiz. Ayat berapa? Surah apa? Wa ma rabbuka bizulmil lil abid. Rabba. Ekal kata Rabba. Mai Rabba. Tengok sama Mu'jam. Siang kat dia. Fussilat. Nah, ayat 46. Dhabit saja.
Ya, kerana sesungguhnya Allah tidak akan menginaya hamba-hambanya. Nah itu. Fussilat ayat 46. Okey. Nah, kenapa musannif tidak menyebut dalil ya? Tapi serasanya dalam teks Arabnya disebutkan kama qala Allah Subhanahu wa taala wa ma rabbuka bizulmil lil abid. Dalam teks Arabnya. Seingat Walid bah, tapi penterjemah tidak mendatangkan atau merakamkan teks ayat Al-Quran di sini. Nah, jadi kita terus kepada kenapa musannif mursyid kita mendatangkan ayat ini, ayat yang menyebut sesungguhnya Allah tidak akan menginaya atau menzalimi hamba-hambanya. Ya, sebagai jawapan kepada kesusahan, kesulitan, kepayahan adalah kerana dosa-dosa kita sendiri. Nah itu. Jelaskah? Ya? Allah tidak menzalimi hambanya. Jadi Allah tiba-tiba terjadi kesulitan, kepayahan kepada kita. Apakah kerana Allah Subhanahu wa taala menzalimi kita? Nah, tidak. Berdasarkan kepada ayat ini, nah Allah Subhanahu wa taala tidak menzalimi kita. Kita sendiri yang mungkin zalim kepada diri kita dengan dosa-dosa tertentu. Faham tak? Nah, kerana itu menuntut kita taubat. Menuntut kita kembali kepada Allah Subhanahu wa taala, menuntut kita bimbing, tuntun jiwa kita ya, supaya berbetulan dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, jelas ke begitu? Ya, jelas ya? Okey, kita berhenti di situ kemudian kata musannif, ingatlah kamu akan kematian. Wallahu a'lamu bishawabihi au kama qala. Nah, ada pertanyaan kah? Saya minta maaf kepada yang mengikut kuliah saya. Saya bercakap dalam bahasa anak-anak kita Sabah ni lah. Saya bercakap pun bukan betul. Saya hantamnya. Kan? Tapi, orang kata apa? Sebagai interaksi mesra. Gitu kan? Jadi, saya harap kalau tuan-tuan yang tak faham, boleh tanya, tak ada hal pun. Sehingga anak-anak kita ni mereka boleh bercakap bahasa kita. Buat masalah kita tak pergi bercakap bahasa kita lagi. Kalau kita bercakap, mereka bercakap kita naik angin. Kan nampak kan? Buat masalah kan? Kalau mereka cakap Kedah, kita naik angin tu. Kan? Macam duk cacai bahasa kita pula dah kan? Tak boleh. Keram. Jadi kita tak pergi cakap lagi. Sampai dia betul dulu baru boleh. Alright. Bila macam tu kita akan cakap bahasa kita, lugat kita insya-Allah. Ustaz Mahathir Haji Jul. Kan dia cakap Kedah saja. Dia orang Sarawak. Dia mengajar pun cakap Kedah, kan? Mahathir Haji Jul mengajar pun cakap Kedah, hilang sudah Sarawak dia. Kan? Dia pun belajar di Kedah. Kan? Jadi kamu orang pun boleh insya-Allah dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala. Tadi apa? Tadi kok kerantau sebut istilah apa tadi? Mandiang. Nama cakap mandi, kami pun cakap mandi saja, kau cakap mandiang. Tengok, macam mana? Siapa tak naik angin? Kan? Jadi orang Kedah mesti naik anginnya. Jangan. Tak boleh. Tapi insya-Allah boleh faham lah. Boleh faham insya-Allah. Baik, ada soalan apa yang kita perlu bincang? Ada. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin. Sayyidina Maulana Muhammad wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma iftah lana futuhal 'arifin warzuqna fahman nabiyyin waj'alna min ibadikas salihin. Allahumma ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'ama Allah minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin. Allahumma rabbana iftah bainana wa bain qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. Allahumma a'inna ala dhikrika wa syukrika wa husna ibadatik. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minna wa minkum. Aqimis salah.